Nagpamadi tayo, kinasaya at nga kas ulidanan. Digito'y tinaibagbaga nga ikawas tayo, ngagnanayon, kadigiti nasaya at napalag-ugali tayo. Tadigiti kapsat ti pagaiyatan iti Diyos no kasano iti kinabak ng iti dayag na ngadda sa dingato. Digito'y apamanagnag tin na ibagbaga amabasa iti umuna a Pedro 3 iti 4. Ngam iti tao amakinunag iti puso narkusan kuma iti kawus amataginayon. Iti maysa anagem anaimma ken natalna. Iso adakkel iti pategna iti matang iti Diyos. So dito kapsat na ibagbaga nga kawus amataginayon nga kawus ngayon tayo lang isuot iti bagi tayo. Iti duma nagpipintas iti kawus da wano da amasasao. Ngem nasaya mo da ita kapsat no may panggaplaan iti panagisuot nakaugalyan. Ngem daytoy iti naibagbaga akawus tayo nga nagapu ti Diyos dayjay mataginayon akawus ngayon na ibagbaga. So digiti metla ang sasao anasaya at iting tayo ikawus kadagiti kapanpanunutan tayo. Tadigiti kapsat ni Apong Jesu-Kristo idi kadagiti adalan na ibuksilan na no mangyad adal idi isona. Iso nga digiti kapsat kailangan nga laen tayo kadagiti na espirituan apalawag ngayon na ibagbaga. Ta kinunana ito muna a Pedro iti 5:5. Kastamet kada kayo asaan nga panglakayin. Ket di kay dakay amin agkawes kayo iti kinaimma iti agtitinulong kayo. Ta iti Diyos talikudan na dagiti natangsit. Ngem ikan na iti parabor kadagiti napakumbaba. So dayta kapsatin na ibagbaga nga ikan na tayo iti parabor tayo no da tayo ket napakumbaba tayo ngan tayo magtangsit. Tadigiti kapsat napapateg digitoy ngayon na ibagbaga nga nagapu iti Diyos digitoy apaltiing nga nagapot sa dingato. Ta kinunana digitoy akawkawus nanipod idi pa lang damong iti padawen ni Moises nga digito nga ibagbagana akawus nga mabasa iti Exodo 28 iti 2. Ket mangaramid kanto kadagiti kawkawus anasantuan. Tadigiti nasantuan ti naibagbaga akawkawus nga inaidi inararami didi ni Moises amay paay ken aroon akabsat mo pagdayawan ken pakapapintasan. So dayta tinaibagbaga idi paylaeng ngahan nga nawatan dagiti tattao digiti akawkawas amataginayon. Iti kinunana iti Colosas 3 iti 12. Agkawas kayo nga rod kas kadagiti pinili iti Diyos sa santo ken ayaten iti maysa a puso anaasi iti naimbag anakem ken kinapakumbaba iti kinaimma ken iti nabayag a panagitortured. So dayta kapsat tinaibagbaga akawkawas tayo nagigado digitoy apamaneknek ngayon na ibagbaga. So nga digiti kapsat iti napateg ngayon nakidanon kada kayo digiti akawkawus nga ibagbagana nga nagapot sa dingato. Iso nga digiti kapsat ngayon nakipapaabot kaputi Facebook online Bible study. Tadigitoy pakatinggaran pakababalawan kadigiti so amin abanbanag. Ket ishare yo digiti kapsat ngayon iyan adal tadigitoy iso tinawakateg atanda iti panagpamati. Ket agyamanak iti Diyos Ama
manakabalin sa amin. Amen.